Srpska azbuka, 30 slova. A. Auto. B. Brat. V. Voda. G. Grad. D. Dan. Đ. Đak. E. Euro. Ž. Život. Z. Zemlja. I. Ime. J. Jabuka. K. Kuća. L. Lice. Lj. Ljubav. M. Majka. N. Nebo. Nj. Njiva. O. Otac. P. Put. R. Rijeka. S. Sestra. T. Tata. Ć. Ćerka. U. Ulica. F. Fudbal. H. Hljeb. C. Cvijet. Č. Čovjek. Dž. Džep. Š. Škola.